Landspítali og Klíníkina hafa tekið upp samstarf til að stytta biðlista fyrir skurðaðgerðir. Forstjóri Landspítala segir að frekara samstarf sé til skoðunar. Heilbrigðisráðherra segir þetta mikilvægt skref sem samræmist opinberri heilbrigðisstefnu. Það mun taka drjúgan tíma að laga allt sem skemmdist af völdum stormsins Ídu í New York að mati Íslendings sem þar býr. Minnst 46 eru látnir í norðausturhluta Bandaríkjanna af völdum stormsins. Alvarlegir öryggisbrestir eru sagðir í útgáfu stafrænna ökuskirteina. Auðvelt sé að falsa slík skirteini meðan annars til að stunda kosningasvindl. Dómsmálaráðherra segir búið að loka fyrir gluggann. Umhverfis- og loftslagsstefna tveggja stjórnarflokka fær fall einkun samkvæmt kvarða ungra umhverfissinna. Sjálfstæðisflokkur fær aðeins 5,3 stig af 100. Nokkrum sinnum á sumri hryllingsmyndin Ég man þig sýnd í afskeftu kvikmyndahúsi á Hesteyri. Að sýningu lokinni fara smeykir bíógestirnir í gönguferð í myrkrinu í miðju sögusviðinu. Komið sæl. Landspítali hefur samið við Klíníkina aðstöðu til að gera á annað 100 aðgerðir til að stytta biðlista. Þetta í fyrsta skipti sem slíkur samningur gerður og forstjóri Landspítala segir að frekara samstarf sé til skoðunar. Heilbrigðisráðherra segir þetta mikilvægt skref sem samræmist opinberri heilbrigðisstefnu. Aðgerðirnar sem umræðir eru ófrjósemisaðgerðir og aðgerðir á eggjastokkum. Læknar Landspítala munu gera þær en spítalinn greiði fyrir aðstöðu og utanumhaldi í Klíníkinni. Nú biðin eftir þessum aðgerðum 6-9 mánuðir, en stefnt að því að hún verði nokkra vikur. Skrifa var undir samningin í dag og hann gildi til 1. nóvember og stefnt að því að fyrstu aðgerðirnar verði gerðar á mánudaginn. Ef við lítum á heildarkostnaði við það að ljúka þessum biðlista, að þá það eitthvað rétt ofan við 20 miljón krónur. Er það lægri upp að heldun hefði kostað að gera þess aðgerð á Landspítala? Það er mjög áþekkt. Hvers vegna þessar aðgerð? Nú biðlista eftir fjölda aðgerða. Ég einhvers stað þarf að byrja og þetta eru aðgerðir sem að eru rauninni velskilgreindar þar sem þetta eru aðgerðir þar sem að biðlisti hefur hlaðist upp og þar sem við teljum mikilvægt að stíga hratt inn í. Er von á fleiri samningum að svipuðum toga? Ef þetta gengur vel þá er það vel hugsanlegt og ég held að þetta er bara í anda þess að hið opinbera kerfi beri ábyrgð. Það er verið að skoða það? Já, það er verið að skoða. Og hvaða aðgerðir eru það? Það er ekki tímabært að ræða það. Það eru aðgerðir sem eru langir biðlistar eftir. Já, ég held að við auðvitað verum að forgangsraða eftir því. Nú erum við virkilega orðnir samstarfsaðili við Landspítalann og hjálpa til. Ég held að þetta skiptir kannski mestu máli fyrir þá einstaklingar sem eru á þessum biðlista sem að sjá nú fram á skjótari lausn heldur en vonir stóðu til kannski upphafi. Nú hafið þið ítrekað boðið fram aðstoð ykkar til þess að létta á biðlistum og ekki verið þegin hingað til en það gert núna, akkur heldur það sé? Já, ég held að hafi kannski byrjað þannig að þegar að þetta ástand var núna í lok ágústmánaðar, þar sem að við lögðum til starfsfólk, að það opnast samræði grundvöllur. Samningurinn gerður á grundvelli laga heilbrigðisþjónustu að ríkisreknum heilbrigðisstofnunum sé heimilt að gera samninga við aðra einstök verkefni. Við lítum svo á að þetta sé bara mikilvægt skref. En samræmist þetta opinberi heilbrigðisstefnu? Algjörlega. Það er ekki sjúkratryggingar Íslands sem er að kaupa þessa þjónustu út í bæ, heldur þetta spítalinn sjálfur sem að gengur til þessara samninga. Finnst þið komið til greina að gera fleiri samninga af þessum toga? Ég bara ætla ekki að tjá mig það. Ég held að þurfa að taka afstöðu til þess hverju sinni. Mikla rigningar í norðausturhluta Bandaríkjanna hafa orðið á 50 manna að bana. Íslendingur í New York segir að það taki langan tíma að gera við þær skemmdir sem flóðin ollu þar. Skemmdir af völdum ofsarigningarinnar sem Ída og Olli eru að koma sífellt betur í ljós. Þessar gervihnattamyndir fyrir og eftir flóðin sína vel hversu stór þau voru í New Jersey. Þar létust minnst 23, flestir eftir að flóðið hreyf bíla þeirra með sér. Í New York er hver umferðargatan og fætur annari umflotin vatni, en mesta tjónið varð þegar flæddi inn í kjallara. Sumir björguðust við illan leik. The water goes to my leg. So, my neighbor in the second floor, he hold my hand. And then I hold my wife's hand and my dad's hand, so we can get out from the basement. En það voru ekki allir svona heppnir. Minnst 13 hafa látist í New York vegna flóðana. Flestir eftir að hafa orðið innlyksa í ósamþykktum kjallaraíbúðum. Og það var svo mikil úrkoman að það
maður sá dropana sko alveg eins og bara svona tjald sko og þetta var bara eins og svona litlar ja svona litlar ár sem að bara flæddu út allt. Ólafur segir eitt kunningja sinn hafa verið hætt kominn í flóðunum þegar hann keyrði undir brú í Bronx. Og þar voru þeir allt einu fast og svo bara fullt af bílum fastir og þau voru í rúmlega meters djúpu vatni. Og hérna vatni og komið upp á rúðu og þau þurftu að opna hurðina og flætti inn í bílinn og þau þurftu að synda svo eða svona samla upp á þurft. Ólafur segir að nokkra lestir séu ekki enn farnar að ganga. Líkur séu á að taki tíma að laga allar skemmdir, einkum þar sem hús eru mjög niðurgrafin. Og allar lyftur eyðileggjast, allur rafmagnsbúnaður eyðileggjast, rafleiðslur og slíkt og hérna það tekur tíma að laga svoleiðis hluti. Dómsmálaráðherra segist ekki vita til þess að reynt hafi verið að svindla í kosningum með notkun stafrænna ökuskirteina. Í úttekt öryggisfyrirtækis eru alvarlegir öryggisbrestir í skirteinunum, sagðir opna á kosningasvindl. Ráðherra segir búið að loka fyrir gallan, ekki glugganis og þurur missagði í upphafi fréttatímans. Stafrænu ökuskirteinin sem gefin voru út í fyrra fá fallengun í öryggisúttekt upplýsingatækni fyrirtækisins Syndis. Það sagt auðvelt að falsa útlit þeirra. Í jafnvel einföldustu myndvinnsluforritum og tölvulæsir geta með hjálp forrita sem aðgengilega á netinu, látið fölsuð skirtinni líta nákvæmlega út eins og ófölsuð. Fölsuð skilríki opna ýmsar dyr sem annars stæðu lokaðar, til að mynda til að komast inn á skemmtistaði eða kaupa áfengi. En Syndin spendir einnig á þann möguleika að hægt hafi verið að falsa stafræn skilríki til að stunda kosningasvindl. Við höfum engar heimildir slíkt og það er auðvitað bara eins með þessi skilríki og önnur og það er hægt að reyna að falsa þau. Atkvæðagreiðsla utan kjörfundar hófst 13. ágúst, en það var ekki fyrir ná allra síðustu dögum sem kjörstjórnir fengu í hendur skanna sem tengdur við gagnagrunnsins opinbera til að sannreyna gildi stafrænna ökuskirtina. Framkvæmdastjóri Stafræns Íslands segir að sömu lögmál gildum stafræn skirtinni og öll önnu skirtinni. Þannig hafi ekki verið sérstök ástæða til að skanna gömlu skirtinin. Heldur treyst á það að fólk það standi sig að það sé ekki fremja lögbrot þrátt fyrir að alltaf sé einhver möguleiki fyrir hendi á því að falsa hvort sem að það plast, pappír eða stafræn skirtin að ræða. Mörg fyrirtæki, apótek, skemmtistaðar og fleiri hafa ekki tekið stafrænu skirtinin gild, meðal annars vegna þess hversu erfitt að sannreina þau. Ráðherra segir að lögreglan og sýslumenn hafi haft skannana sem kjörstjórnir hafa nú undir höndum, en stemt sé að koma þeim í almenna dreifingu. Þannig að fólk geti sannreint hvort sem það við áfengisölu eða apótek sjálft þessi stafrænu ökuskírteini. Auk þess að fara hörðum orðum öryggisskírteinina, gagnrýnir Syndis innleiðingu þeirra harlega. Hún hafi einfaldlega verið mislukkuð. Andri Heiðar fer ekki í grafgötur með að hann óánægður með aðferði fyrirtækisins. Sérstaklega í ljósi þess að Stafrænt Ísland hafði ráði fyrirtækið til að gera öryggisúttekt. Það að samstarfsaðal okkar sem að við höfum verið að vinna mjög náum með og fyllt leiðbeiningum frá, við höfum greitt þeim fyrir þessa vinnu, að þeir komið fram með þessum hætti og í rauninni öryggisfyrirtæki beinlínis reyni að kenna fólki hvernig að brjóta lög með því að falsa skýrtinni. Það tel ég ekki rétt. Forstjóri Persónuverndar segir það miður þegar Persónuverndar lög eru notuð sem skálkaskjól til þess að leyna upplýsingu sem varða almannahagsmuni. Stofnunin gerði í dag alvarlegar athugasemdir við skýrslu sjávarútvegsráðherra eignarhald útgerðarfélaga í íslensku atvinnulífi. Í skýrslunni var því haldið fram að það stæðist ekki persónuverndarlög að birta upplýsingar raunverulega eigendur fyrirtækja og vísa til úrskurðar persónuverndar því til stuðnings. Forstjórinn segir vísunina ranga. Hvað persónuverndarlög varði sé ekkert viðkvæmt við eignarhald útgerða í íslensku atvinnulífi, en það má nánar lesa þetta mál inn á ruv.is. Píratar, Vinstri græn og Viðreisn eru þeir stjórnmálaflokkar sem fá flest stig á kvarða sem ungir umhverfisinnar létu gera til að draga fram styrkleika og veikleika flokkanna í umhverfis- og loftslagsmálum. Fjórir flokkar fá á bilinu 1-13 stig af 100 mögulegum. Kvarðin til að meta áherslu stjórnmálaflokkana í umhverfis- og loftslagsmálum út frá stefnu þeirra var hannaður á þverfaglegu teimi fræðikvenna sem allar í framhaldsnámi í umhverfis- og sjálfbærni fræðum. Áhersla var lögð á það sem framkemur í stefnum flokkana. En það eru auðvitað ekki hægt að halda þeim ábyrgum fyrir því sem ekki stefnu, þannig að það svona allir hafa yfirleitt eitthvað umhverfismál, eitthvað skoðanir og eitthvað umhverfismál að segja og brenna fyrir einhverju þar innan.
Framtækinu er ætlað að vera flokkunum hvatning og fengu þeir tækifæri til að bregðast við mælingunni. Kvarðin gefin út 17. maí, þannig að það er búið að vera fullt af tíma fyrir þau til þess að fara yfir kvarðan og athuga hvort að þarna sé eitthvað sem þau vilja setja inn í stefnu og nýta sér þennan vísindalega bakgrunn sem að við höfum svona tilengað okkur og þessa heimildavinnu sem að við höfum farið í þessum kvarða. Einkunnir flokkanna voru mjög misjafnar. Besta skorið fengu Píratar, Vinstri græn og Viðreist með 76 til réttrúmlega 81 stig. Samfylkingin fekk tæplega 49 stig, Sósíalistaflokkurinn 37 stig og lestina reka flokkur fólksins og miðflokkur sem hvorugur sendi fulltrú á staðinn til að veita einkunninni móttöku. Tveir stjórnarflokkanna fengu einnig laka einkun. Framsóknarflokkurinn fekk 13 stig og sjálfstæðisflokkur rétt rúmlega 5. Það er langt frá því að okkar stefna samræmist við þessa lágu einkunn sem við fáum hér. Segir sig Þrúður sem ætlar að fara vel yfir úttektina til að sjá hvernig hún samræmist stefnuflokksins sem samþykkt var síðustu helgi. Nú talar við keppnismanninn og maður hefði þetta vilja sjá fleiri stig. En nú er það okkar að skoða stefnuna og hvaða er sem upp á vantar. Uppfæra stefnuna vegna þess að viljinn er svo sannarlega til staðar og við finnum til ábyrðar. Umhverfis ráðherra var nokkuð ánægður með útkomuna og var eins og allir hinir ánægður með þetta framtak ungra umhverfisinna. Það sem að félagasamtök eiga að gera, þrýsta á stjórnmálaflokkana til þess að setja sér metnaðarfullar stefnur. Píratar skoruðu hæst en segja alla þurfa að gera betur. Já, við miðum bara við einkunnir úr skóla, þá styrum við bara helmingu flokkana sem náum 4,5. En svo erum við náttúrulega þrír flokkar yfir sjö og hérna minn flokkur þarna með rúmlega 8 í einkun sem að er ágætt en ég sé þarna atriði sem að við þurfum að bæta. Maður stakk 6 manns í verslunarmiðstöð í Auckland á Nýja-Sjálandi í morgun. Maðurinn kom inn og greip hníf sem var í sýningarskáp í miðstöðin og byrjaði svo að stinga fólk af handahófi. Maðurinn var undir lögregleftirliti sem grunaði hryðjuverkamaður og því náði lögreglan að stöðva árásina aðeins mínútu eftir að hún hófst með því að skjóta manninn til bana. Hann var frá Sri Lanka en hafði verið búsettur á Nýja-Sjálandi í 10 ár. Maðurinn aðhyllist kenningar hryðjuverkasamtakanna sem kenna sig við íslamskt ríki. Þrír af þeim 6 sem urðu fyrir árásinni særðust alvarlega. Ekkert lát á þurrkum á Austurlandi og margir bændur háðir vatnsflutningum. Sumir eru í kappi við tímann að finna nýjar lindir á jörðum sínum áður vatnsbólin þorna. Á Breiðavaði skammt frá Egilsstöðum rekur Jóhann Gísli Jóhannsson nokkuð stórt kúabú. Það er óskemmtileg lífsreynsla fyrir bónda að eiga allt í einu ekkert vatn að gefa gripunum. Hann þurfti að finna og útbúa nýtt vatnsból í snarhasti og það stóð ansi tæft. Já, mjög. Það varð vatnslaust í gærkvöldi og hérna. Þá vorum við búin að leggja leiðsluna og ganga frá dýinu og eða sérst brunninum fyrir ofan. Þetta passaði eiginlega nokkurn veginn en við vorum aðeins á sinir, nokkur klukkutíma á sinir. Það meina svona 4-5 tímum. Þú þarft talsvert vatn? Já, við þurfum svona, þetta er ekki, geti leiðið eitthvað starfbylunum 5-10 tonn á dag, sko, á vatn. Ógjörningur er að koma akandi með vatn fyrir stórt kúabú þar sem brinna þarf fjölda gripa. Það er mjög flókið að finna gott vatn í svona árferði. Sko. Það er einna helst að maður veit svona lindir. Þá er þetta að grafa alveg niður í bara grjóteila. Og eins og við sáum hér, þá er bara grófi hér við barð og vissum af þessari lind. Og bara vatni kemur hérna undan klettunum. Ég byrjaði að búa 1980 og þá var vatnsbóli sem við erum búin að vera með síðan. Það var aldrei tæmst. Þannig að þetta er nýtt í sögunni hér á þessu svæði. Og svona sumur eru náttúrulega afar sjaldgæft og það hefur ekki rignt hér síðan í snjóaði síðast í júní, held ég. Ég held að það sé síðasta rigningi sem við fengum, sem hægt er að kalla rigningu. Hitt eru bara að vera svona, ekki eil ekki neitt, bara dropar. Þannig að þetta er orðið mjög mikið, miklir þurrkar. En það eru allar mýrar hér, það eru allar, þú getur kert bara nánast á hvaða tæki sem er yfir þær orðið. Það eru allar svo þurrar. Fleiri bændur eru í vandræðum og huga margir að því að bora eftir vatni. Það er svona alveg á síðustu dropunum bara hjá flestum hérna. Sérstaklega þeim sem eru með svona stór bú, allavega að þeir eiga ekki mikið vatn afgangsorðið held ég. Og víða vandamál orðið.
Fyrsta skóflustunga var tekin í dag að nýju rannsóknahúsi sem verður hluti nýs Landspítala við Hringbraut. Húsið mun rísa vestan læknagarðs, það verður næst stærst af nýjum húsum Landspítalans, 17.400 fermetra og þar sameinast öll rannsóknastarfsemi spítalans á einum stað, auk blóðbankans og líkhús. Það mun tengjast meðferðarkjarna á öðrum byggingum spítalans með neðanjarðargöngum og að þaki þess verður hægt að koma fyrir þyrlupalli. Framkvæmdir við húsið hefjast í byrjun næsta árs og það á að vera tilbúið 2026 eins og önnur hús á svæðinu. Slysavarnafélagið Landsbjörg fær þrjú ný skip í flotann á næstu tveimur árum. Meðalaldur skipa björgunarsveitanna um 35 ár og eru þau án allra helstu grunnþæginda eins og klósetta. Björgunarsveitirnar hafa farið í hátt í 500 útköll á sjó síðustu 7 árin. Forsætisráðherra, dómsmálaráðherra og samgönguráðherra skrifuðu undir samning um smíði á þremur nýjum björgunarskipum á landstingi Landsbjargar í Hörpu í dag. Með þessu hefst löngu samþykkt verkefni að endurnýja allan skipaflota Landsbjargar sem telur 13 skip og eru komin til ára sinna. Meðalaldurinn 35 ár. Við erum að selja skip núna bara í þessari viku sem að smíða 1978. Við erum að fasa út fyrir skip sem við keyptum notað í vor. Smíðar 1997 og það segir held ég allt sem segja þarf þetta verkefni að við erum að sinna leitar og björgunarstörfum á hafinu á 30-35 árgöngu skipi. Nýju skipin sem verða smíðuð í Finnlandi eru helmingi hraðskreiðari en þau gömlu og geta náði 34 hnúta ganghraða sem rúmlega 60 km á klukkustund. Við getum lítið brugðist við í eldi í skipi sem 30-40 sjómílur út ef við erum alltaf 3-4 klukkustundir á leiðinni. Landsbjörg hefur að meðaltali sent 70 útköllum á sjó á ári hverju. Flest voru þau 2019 þá 90 talsins. Þarna eru ekki talin með smærri verkefni á sjó og þau sem gerast við hafnir. Örn segir nýju skipin skipta öllu máli fyrir björgunarstarfið og fólkið. Það munar gríðarlega í búnaði og búnaði til leitar og björgunarstarfa. Hitamyndavélar, búnaður til þess að leita, siglingaforrit og svona bara aðstöðumunir. Við fáum skip sem eru með klósettum og ískáp og eldavél og annað sem ekki hefur verið í skipinu sem vegum núna. Og eru ekki klósett? Nei, í flestum í raun og veru eru ekki klósett. Þannig að það eru bara gömlu íslensku aðferðirnar við það að nýta klósettinum borðið í þessum skipum og við erum loksins að komast í nútíman í þessu og við þurfum svolítið mikið á því að halda þetta starf er auðvitað alltaf spennandi og allt starfið fyrir slysavarnafélagið er spennandi en það er óspennandi að fara útkall eftir útkall í skipum sem eru illa útbúin að þessu leiti. Flokkur fólksins kynnti í dag framboðslista sinn í Reykjavíkurkjördæmi suður. Inga Sæland formaði flokksins leiðir listan í öðru sætir Vilhelm Vestmann, hótelráðgjafi og leiðsögumaður. Helga Þórðardóttir kennari skipar þriðja sætið og í því fjórða Svanberg Hreinsson framreiðslu meistari. Afskektasta bíóhús veraldar má finna vestur í Jökulfjörðum við Ísafjörðardjú. Bíóið á Hesteyri og sýnir kvikmyndina Ég man þig sem gerist þar að hluta. Kvikmyndin Ég man þig kom út árið 2017 og byggir á samnefndri bók Yrsu Sigurðardóttur. Þetta fjórða árið sem kvikmyndin sýnd síðustu daga sumars á Hesteyri í Jökulfjörðum sem sögusvið myndarinnar. Fólk kemur hingað með Hauk bróður mínum frá Bólungavík og kemur hinn í læknisins í súpu, svo fer það í bíó og þegar myndin búin þá orðið dimm. Þannig að eftir myndina hún svolítið, hún áhrifa mikil, sko, fyrir fólk sem hún sér þarna. Þá lappar þú í gegnum sagt, leikmyndina eftir bíó og það fyrir söma svolítið svona að kynkja. En það ekki hlaupið að því að komast í bíó, þar sem sigla þarf yfir djúp frá Bólungarvík til þess að komast í Eyðiþorpið. Þetta afskektasta bíóhús ábyggða í veröldinni og þú verður virkilega vilja að koma hingað. En fólk hefur verið tölvöld að koma, jú. Og þetta spennandi að koma hingað inn í leikmyndina. Það ert hún að sjá myndina hérna á Hesteyri, hvernig líður? Bara spenntur, við hlakka til að labba inn í dimmunni. Með ást að geggja því, ef hvorki komið hingaður, nér sé myndin aður, þannig að þetta var algjör upplifun. Og hvernig líst þér á blikuna núna þú ert búin að horfa á myndina? Já, þetta var fallegra þegar ég kom. Þetta eru aðeins meira spooky þegar eru dimmt og maður nýbúin að horfa hryllingsmynd. En þetta verður bara spennandi. Gaman að geta labbað út og horft á húsið þar sem þetta var að gerast og horft næstu mynd. Því ég tengir svona betur við það, af því að maður lifir svo mikið inn í myndina. Mér finnst það mjög, af því að þetta er eitthvað svona
eitthvað sem getur gerst í alveg. Þannig að mér finnst ekki ekki. Jæja, allt annað. Klassíkin okkar samstarfsverkefni RÚV og Sinfóníuhljómsveitar Íslands haldið í sjötta sinn í kvöld, nú í samstarfi Þjóðleikhúsið, en það eru tónleikarnir að þessu sinni helgaðir leikhústónlist. Og í Eldborgarsal Hörpu þar Guðni Tómasson annar kynna kvöldsins. Já, Guðni, ef má spyrja, hverju ert þú spenntastu fyrir í kvöld? Já, ég svo diplomatískur, ég þori ekki að fara að gera upp á milli númeruna á þessari glæsilegu dagskrá Jóhanna Vitís, en eins og nefndir þá þetta samstarf okkar við Þjóðleikhúsið og það þýðir að við fáum leikara ofan í söngvarana sem við höfum verið með okkur síðustu ár og svo eru popparar líka með í ferð þannig að þetta mjög fjölbreytt, mikil veisla sem hér framundan. Og hvenær byrja svo herlegheitin? Það verður hitað upp frá klukkan 19.40, öðlingarnir í menningunni ætla að gera það og síðan tekur Sinfóníuhljómsveitin, þetta þjóðar djást Íslands vil ég segja, sér stöðu hér á sviðinu og við hefjum leik klukkan 20 rétt, bara alveg klukkan 8 og þá verður mikið, þá verður talið í mikla veislu, skal ég segja þær, ég kom með leikhúskíkin upp og tilbúin í hvað sem Veisla framöndan Guðni Tómasson í Eldborgarsali Hörpu, takk kærlega fyrir þetta. Og við ætlum að snúa okkur að veðri. Það kemur lægð upp að landinu á morgun og gengur í suð austan hvassviðri með rigningu á vestanverðu landinu seinnipartinn. Gul viðvörun í gildi á norðanverðu Snæfellsnesi þar sem kviður geta farið yfir 30 metra á sekundu og mun hægari vindur norðaustan og austanlands og þurrt. Hiti 10 til 20 stig en Birtalíf Kristinsdóttir veðurfræðingur hún fer nánar yfir veðrið að loknum íþróttum sem Einar Örn Jónsson sér í kvöld. Íslendingar luku keppni á Ólympíumóti fatlaðra í Tókíó í nótt. Már Gunnarsson var síðastur að ljúka keppni. Þrátt fyrir að þessu Ólympíumóti sé lokið, þá stór sýningu Más Gunnarssonar hvergi lokið, þannig rétt að byrja. Sundkeppni mótsins lauk í morgun og alls voru 60 heimsmet sett í lauginni. Góðsögn sundkeppni Ólympíumótsögunar kvaddi laugina með gulli. Og Englendingar vilja að hart verði tekið á Ungverjum eftir að leikmenn England fengu gusu kynþáttanýðs úr stúkunni í leikliðana í undankeppni HM í gærkvöldi. Og þá skulum við rifja upp helstu fréttir kvöldsins. Landspítali og Klíníkin hafa tekið upp samstarf til að stytta biðlista fyrir skurðaðgerðir. Forstjóri Landspítala segir að frekara samstarf sé til skoðunar. Heilbrigðisráðherra segir þetta mikilvægt skref sem samræmist opinberri heilbrigðisstefnu. Að mun taka drjúan tíma að laga allt sem skemmdist af völdum stormsins ítu í New York að mati Íslending sem þar býr. Minnst 46 eru látnir í norðausturhluta Bandaríkjanna völdum stormsins. Alvarlegir öryggisbrestir eru sagðir í útgáfu stafrænna ökuskirteina, auðvelt sé að falsa slík skírteini meðan annars til að stunda kosningasvindl. Dómsmálaráðherra segir búið að loka fyrir gallan. Umhverfis og loftslagsstefna tveggja stjórnarflokka fær fall einkun samkvæmt kvarða ungra umhverfisinna. Sjálfstæðisflokkur fær aðeins 5,3 stig af 100. Þessum fréttum lokið og það komið að íþróttum og veðri. Næst eru fréttir í útvarpinu klukkan 10 í kvöld og nýjustu fréttir má að sjálfsögðu alltaf finna inn á rúv.is. En við ætlum að segja þetta gott að sinnum. Við vonum að þið eigið yndislega helgi framundan. Segjum þetta gott í bíli. Verið sæl.